Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no tuaj txog tom lawv qub zog Xoom Txaj los yog sab Naj Muj tom no, kuj pom tij laug pib thoj no yog muaj ib tug nyuj dawb cab tso tawm no, kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj cab xub li qhov nej pom no thiab. Kuv tsom me ntsis me ntsis rau peb tau saib. Yog kuj tham ib los tias yog leej twg muab txog nqi lawm los yog kuj tso thiab, tab sis yuav yog tham hauv siab na. Yog ntawd kuv hnub no kuv kuj tuaj txog kuv kuj muab tsom ib lwm rau peb saib sawv daws seb leej twg ho puas nyiam. Tus no yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus, cab xub kawg nkaus li qhov nej pom no. Phaj kub dawb paug, kub dawb liab lub ntsis li qhov nej pom no na. Cab xub tas zog thiab ntag. Tus no duav ntev nqha na. Yeej tsis yog phab loj tab sis yog phab me 70 tej nqis los xwb. Tus no neb puas tau muab ntsuas tso loj yam? 76 yom. Ces kheej kheej na, ces kheej 76, ntev ntshe 90 tawm ua. Thaj tsam ntawd lawm, yog li ntawd yog ib tug nyuj tsis yog phab loj tab sis phab nrab nrau tuaj paim nyob rau peb sab Moos Loob Xas no thiab. Leej twg ho nyiam txaus siab li cas los tiv toj tau na. Tij laug pib thoj nyob rau tom zos Xoom Txaj sab Naj Mooj tom tsib rau tom no na. Lub zos no yog ib lub qub zog tej zaum nej yuav tsis tau hnov los tsis tau paub tab sis cov ib txwm nyob sab no tej zaum lawv yeej paub thiab. Yog li ntawd yog leej twg ho nyiam raug li cas los sib sib tiv toj na. Tus no nrau los yeej paub kub kawg li thiab na. Nyob hauv zos no ces cov sib luag no ces yeej tsis laib nrau lawm. Yog li ntawd, yog kuj tham ib lo tias qhov uas yuav tso tawm vim yog tias tsis muaj tus phim los yog nyob hauv zos no tsis laib nrau lawm. Yog li ntawd leej twg ho muab txog nqi los yog kuj tso thiab. Leej twg ho nyiam no los kuj sib sib tiv toj na cov phooj ywg na. Nyob rau qub zog Xoom Txaj, kev mus sab Huab Xiaj los yog sab tsib rau no ces mam ncaim mus tuaj sab tom no na. Tom no ua kev av thiab qub zog xwb. Npe hu cas koj tus no? Npau Qhaum yom, ok, Npau Qhaum na. Pob tw kheej zoo nkauj tas zog nrho li na tus no. Tus me nyuam Npau Qhaum na, tij laug pib thoj nyob rau sab Xoom Txaj tom no tus me nyuam Npau Qhaum. Ko tw zoo nkauj tas zog, noob qes los zoo nkauj tas zog na. Ko tw mas hlws tas tas na. Cov nyiam saib tis tw seej thiab xwb as. Koj khawb kuv sim tsom yim rau saib. Tus nyiam no noog tau na, cov phooj ywg na. Plaub zoo tas zog thiab na. Plaub ntxhib qhuav thiab xwb, yim nyob no na, yim nyob ze no xwb, nyob li ib noos no xwb na. Tus no tej zaum me 90. Nqaij zoo tas zog li ntag. Seej xwb as. Tus no tus kwv muab muag rau pem ua, ib tug tsob noob nyuj na, muab muag rau lawv pem Cuab Tho lawv muag tawm nyob laj. Tau ntxhov tas siab nrho na. Lub yim pliaj nyob zoo kawg nkaus, nyob kiag siab siab puag saud lawm. Puas muaj yim pob muag ne? Pob muag tsis muaj. Tsis yog tswv thiab ces tsom deb deb no rau peb sawv daws tau saib xwb na. Yog leej twg nyiam no los tsis sim tau tus no kub xwb ces maj tab tham tshaj plaws na, tsis teb li lawm ntag. Plaub ntxhib qhuav thiab xwb na tus no. Plaub ntxhib qhuav xwb na. Plaub zoo tas siab nrho li thiab ntag. Ces kheej zoo nkauj kawg, tus nyuj tsis tshua siab thiab phab tsis tshua loj heev na. Phab no ib yam phab Npau Qhaum tsib rau uas hlob Vam Nruas los yog tij laug Vam Nruas Yaj cov phab ntawd na, tus no tseem ntev zog na. Nqaij zoo zoo tus no. Phab no phab khov nqaij zoo zoo uas pob tw ua ib thooj thooj ntag. Yog leej twg nyiam los tiv toj tau na cov phooj ywg, ib pliag kuv mam li thov yog tus xov tooj tso rau hauv no, yog leej twg nyiam tiag tiag los, twg nyiam tiag no los kuj sib tiv toj tau na. Hnub no kuv xov tooj thaij zoo ntawd roj tag ces kuv muab lub no thaij xwb tseem pom tsis zoo cas peb lam saib. Nyob rau sab tom Xoom Txaj leej twg ho Tiv toj tau rau yawg los tiv toj rau yawg, ho leej twg ho tsis tau tiv toj rau yawg no los kuj tiv toj rau kuv, kuv mam li coj nej tuaj saib no tau na. No kuv yuav tsom pub no rau peb saib xwb, yog leej twg nyiam tiag tiag no los kuj mam hu tuaj na. Tsiaj lag tsiaj luam ces yog leej twg muab txog nqi ces muag xwb, nyuj hauv tsev xwb na. Tsob noob nyuj no koj tias muag ib tug mus rau twg? Muag ib tug rau sab Tsua Tho Xeev Khuam yog? Lus muag tawm Nyab Laj. Tus no nrau txawj kub qhov nej na. Txawj kub nrau zoo qhov nej nrho thiab na. Sab no ces nej txaus nyiam kawg, kuv twb tseem nyiam na. Tus no zoo nkauj tas siab nrho lawm. Kub los zoo thiab. Ntws nyiam sib sib noog tau na, cov phooj ywg na. Ntev nqha zoo nkauj tas zog nrho li ntag. Lam tsom no rau nej saib. Txawj sab maum los sab xis? Sab maum yom. Nrau chob puas nqa? Nqa lawm. Ok. Koj puas muaj khiv thiab na? Tsis thaij yom. Ok, tsis ua cas. Pab no mas yeej paub tias nrau zoo xwb xwb na. Koj tu tau hov ntev no lawm? Yog kub zoo thiab nej ho nyob tom no ib nyuag deb zog thiab, ces yus ho tsis tshua laib mus thiab na. Ces hauv zos no ces yeej tsis tshua. Kub zoo zoo ne. Tus nyiam los sib sib noog tau na cov phooj ywg na. Hnub no thaij pub no rau nej saib xwb. Li tias xom cai nplog cov nyuj pov thawj na, muaj coob kawg nkaus li thiab na. Mus txog 50 tawm tus nyuj thiab. Ntej xav lab nyuj yug tuaj yuav tau na, zos Phu Muaj na. Nplog cov maum nyuj no coob tas zog li thiab ntag, muaj txog 50 tawm tus na. Tib cov pov thawj no, tus pov thawj no los yeej loj zoo nkauj kawg li thiab, tab sis yuag yuag lub caij no tsis muaj zaub lawm. Tus dawb dawb nram no twb kaum lawm. Tus dawb nej hais nej nyiam na. Thaij pub rau peb tau sawv daws saib lawm. Leej twg ho nyiam nyuj, maum nyuj, me nyuam nyuj, tuaj yuav coj mus yug tau na. Coob tas zog li ntag. Nyob ntawm peb zos Phu Muaj na, nplog li xwb na. Nyuj pov thawj xwb. Leej twg tsis tib nyuj pov thawj, me nyuam xyuas nyuj, leej twg xav tau nyuj ua plig noj tshoob thaum mab das los yeej muaj na, tib cov pov thawj loj loj xwb. Tseem tuaj saib seb puas muaj tej tug pov thawj tus no, tus es seb puas haum siab no, tus pov thawj loj na. Leej twg yuav nyuj coj mus ua plig tej ntawd coob kawg tab sis nqi siab kawg li thiab lawm. Coob tas zog li ntag. Tus no, lawv xav kim kim mas yuav tiag os. Nws hais 10 lab na. Tus dab no los nws muag thiab. Nqos kawg los. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງສູດ. Tus dab no nws muag tab sis.